Carol Hughes dwi, a dwi'n byw o tu fewn i cyffinia ardal Cwlwm Seirio lle da ni gweithio, sef Llanddonna, Llandegfan a Llangoed. A mi nes i ymuno hefo'r grŵp tua flwyddyn a hanner yn ôl. Dwi wedi bod pob dim awrth am flwyddyn a hanner. Dwi wedi bod yn gyson a dwi'n mwynhau, dwi'n edrych ymlaen at dim awrth ac i gwybod beth da ni'n neud a pa sgiliau da ni'n datblygu yr wsnos yna. A dwi wedi dysgu gymaint da. So, pob wsnos da ni'n neud rhywbeth gwahanol. So, dwi wedi dysgu bondocio. Dwi'n mwynhau bondocio. Dwi wedi dysgu sut i adnabod planhigion ac anifeiliad brodorol. A sut i cofnodi hynna wedyn. Ac yn bwysig i fi, da ni'n dysgu yr enwau Cymraeg, achos dwi'n meddwl fod o'n hollol bwysig i wneud hwnna, a cofni'r enwau, da ni'n colli'r enwau. A be dwi wedi ffeindio, os ni'n dysgu sgil newydd a creu hydar, mae hwnna fel yn trosglwyddo i ardal arall o mwyd. Be dwi wedi gwneud yn y cyfnod clo, dwi wedi gosod patio a dwi wedi gwneud hwnna achos ond dwi wedi creu gymaint o hydar yn defnyddio teclynnau newydd a sut i gwarchod fel cynefinoedd, dolur, coedwig a mwy. Pob wsnos pan da ni gweithio allan yma, neu pan i'n bynnag lle da ni gweithio, mae yna pobl yn mynd am dro, mae yna pobl yn cerdded heibio. A mae bob un efo diddordeb efo beth da ni'n neud. A mae pawb yn canmol, a mae pawb yn deud ac o maw da chi wedi neud gwahaniaeth yma. So neud y llwybrau traed, neud yr arwyddion. Mae neud gwahaniaeth a mae pobl yn sylwi. A dwi'n meddwl, os mae rhywun yn dangos parch i'r amgylchedd, mae hwnna fel yn llifo allan. A mae pobl eraill yn dechrau cymryd sylw a wneud. Yn ychwanegol, a mae hwnna'n holl o bwysig i mi, bod mae yna gyfle i siarad Cymraeg. A un o'r pethau o'r cyfarfod gyntaf yna, o pob dim yn dwyieithog, oedd yna pobl yn canolbwyntio ar y Gymraeg. So oedd hwnna'n wneud i fi teimlo, wel dyma gyfle i mi siarad Cymraeg efo pobl, achos os dwi ti ddim yn siarad Cymraeg, ti'n colli o. Dwi wedi symud yn ôl i Gymru ar ôl bod i ffwr. So mae'n bwysig iawn i mi ail gydio ar y Gymraeg, a mae hwn yn gyfle ardderchog. Mae yna gwahaniaeth dysgu'r Cymraeg o llyfr ac actually wneud pethau drwy cyfrwng Cymraeg. A hwnna sydd yn bwysig. So mae yna gyfle, mae'r swyddogon yn siarad Cymraeg, mae'r wir ddiddorwyr yn siarad Cymraeg, a mae yna bobl sydd eisiau dysgu Cymraeg sydd wedi dod yma hefyd. So mae hwnna'n ffantastig a gyfle wych. Ac erbyn hyn, mae yna digon o dystiolaeth ynglyn â les mae'n neud i fod allan yn yr awyr iach. Be dwi'n meddwl hefyd, mae rhaid i ti cael pwrpas weithiau i fynd allan. A dyna be mae Cwlwm Seirio wedi roi mi. Mae yna pwrpas i fod yma. A sef i fi gweithio yn yr amgylchedd a wneud yn siŵr bod yn y cymuned seirio bod pobl yn parchu yr amgylchedd a parchu wrth wneud ac yn tracluso ac yn wneud yn siŵr bod y cymuned a dim jyst am pobl ond am yr adar a bywyd gwyll. So ydy, mae hwnna'n hollol bwysig i mi. Mae'n codi'n halon bob dim awth i meddwl fyddai allan yma a dysgu a bod a gweithio hefo pobl. So mae'n ffantastig.